l'ultim chastlaun dal Chastè Marsch. Sün ün crippel dadaint la Val Brüna, visavi al cumün da Müstair, sa rechattea in temps antics al Chastè Marsch, eir nomnà Balcun At. L'ultim chastlaun da quist chastè vea nom Jacuan de Falaris. Tanter oter vea Jacuan de Falaris relaziuns intimas cun üna muaingia in nossa clastra. Adüna düraunt la not jea el a tala far visita. Üna jada ch'el es rivi vers mezzanot pro la clastra, al raintà scuodüna seis chavai vi dal vegl til pro'l santeri id es it in baselgia. Quella d'eira però plaina cun glieud chi chauntea l'offizi da mort. Jaquan de Falaris es it sper quel chi stea orasum l'ultim banc e tal ha domandà perche chi chauntan l'offizi da mort. Per Jaquan de Falaris, ha respus quel. Al chastlaun es it pro quel chi stea in genuaglias orasom al penultim banc. Listessa domanda, listessa risposta. Pro quel orasom al terz ultim banc, al listess. Jaquan de Falaris ha fat l'inclin, es sorti dalla baselgia e dit pro ses chavai per fügir inò sün ses chastè. In quel mumaint sun gnits nanprò duai chaununs nairs e tal haun s-charpà in tocs.